ព្រះធម្មមានពភៈព្រះអង្គទ្រង់និមន្តទៅកាន់ព្រៃដែលតេសៈសាមណេរលោកគង់នៅតេសៈសាមណេរនឹងលោកមានបុណ្យពីពពជាតិមកបានធ្វើបុណ្យល្អហើយកើតនៅក្នុងត្រកូលក៏ល្អប៉ុន្តែក្រោយមកមានឧបនិស្ស័យល្អជាងបុះនៅក្នុងបជនប្រាំពីរឆ្នាំជាក្មេងមិនលេះលោះបួសហើយនឹងក៏រៀនយកនៅព្រះកម្មដ្ឋានហើយចេញទៅឆ្ងាយទៅព្រៃតែឯងតែអង្គឯងទៅពីព្រោះនៅនឹងវត្តហ្នឹងក្មេងៗធ្លាប់រត់លេងជាមួយគ្នាហ្នឹងចេះតែមកល
nó bị chênh màu trong lên sao chỉ môi kê chỉ môi ai chẳng có chênh từ ngay rồi dồi tới nè ngay vì tè vì sầm bay chênh từ sọc ngay đây mình thọp score lục ban bật bật thô năng là o tay chín nè miền bờ cả đây mình chọp chìm bẹ nâng ca sờ sờ nâng ca lược tụng ca nâng ca rọp an ấy thế nơi mùi và xà nâng lục không tay bờ bờ bạn để bạt ta mà vậy để lục bàn sắc xà liên sâu pi sầm nạ bờ sầm an sầm bột cỡ đôi chia sầm nạ u bờ chia bờ lục cứ bờ sầy bột lục nơi không bờ ấy nè sọc cọ bàn ơi bình niệm lục thà vừa nè vừa xây tài xạ prai thà tài xạ nè nơi không bờ ấy vì xây nó cứ thành nơi vấn đề nó bầy mùi và xa nó lâu ắt miên sẩm đai anh thua ắt miên để dây thăm mà cả thà y về anh thế rồi về để bỏ thì sạt màu tập kênh chẳng hạn rồi có màu sẩm đai sẩm nè lấy nó có lục bồ để pi clear hậu thà sọc hà hậu thà tục hà một chật thà tập vấn xong ở nhiều bàn sẽ cái đấy sóc hay nâng rồi chạ phật tục ពួរខ្លីប៉ុន្តែមិនមែនជាពួរមិនមានបង្កប់អត្តន័យក្នុងនឹងឯងដល់ចេញភាសាព្រះសិរីបុត្រលោកនឹករលឹកសិស្សរបស់លោកលោកទៅសួរសុខទុក្ខហើយមិនទៅតែព្រះសិរីបុត្រទេប្រមោកលានឮថាព្រះសិរីបុត្រទៅដែរលោកក៏ទៅដែរហើយដល់ទៅមហាសាវកធំធំអាស័យតែមហាសាវក80អង្គធំធំលោកឮថាព្រះសិរីបុត្រទៅកាន់តំបន់ឆ្ងាយទៅសួរសុខទុក្ខកូនសិស្សហ្នឹងក៏លោកទៅដែរហើយក្នុងមួយអង្គមួយអង្គកូនសិស្ស500ទៅដែរលឹងក្ហមពេញព្រៃទៅអ្នកស្រុកឃើញព្រះសិរីបុត្រព្រះមហាមោគលានដែលធ្លាប់លឺតែបនាមមានរូបថតឯណាមាន Facebook ឯណានឹងឃើញរូបកាលនោះបានឃើញសប្បាយចិត្តណាស់បានឃើញមហាសាវកធំធំទៅមានព្រះសិរីបុត្រជាដើមអញ្ចឹងទៅក៏អរតនីព្រះសិរីបុត្រសំដែងធម៌ខ្ញុំកណ្ណាទាំងឡាយនឹងតន្ទឹងរងចាំស្ដាប់ធម៌នឹងដូចជាស្រូវស្រែដែលខ្វះទឹកភ្លៀងរងចាំតំណក់ទឹកភ្លៀងដូច្នោះសូមលោកម្ចាស់សំដែងធម៌ចឹងទៅព្រះសិរីបុត្រប្រាប់ឲ្យសាមណេរតូចនោះឯងឡើងសំដែងធម៌សាមណេរសំដែងធម៌ហើយញាតិញោមនឹងថាអូយលោកម្ចាស់ហើយលោកម្ចាស់តូចខ្ញុំកណ្ណានេះអត់មានចេះអីទេចេះតែពីរឃ្លាសុខាហោតៈទុក្ខាមុចដ្ឋានោះសូមលោកម្ចាស់ចាត់អង្គផ្សេងវិញទៅលោកម្ចាស់ខ្ញុំកណានេះតូចណាស់មិនចេះព្រោះតាមពិតលោកសម្រាប់ព្រះរហន្តនេះណាព្រះសិរីបុត្រក៏សួរថាមនាលអវសោអ្នកពោលតែប៉ុណ្្នឹងមែនឬកណាលោកម្ចាស់ខ្ញុំកណាពោលតែប៉ុណ្្នឹងមែនតើអ្នកបានអធិប្បាយពន្យល់ឲ្យនៅថានៅទេអញ្ចឹងអ្នកឡើងទៅអធិប្បាយពន្យល់ញាតញោមទៅមើលថាតើពាក្យរបស់អ្នកនឹងមានន័យយ៉ាងណាលោកថ្វាយបង្គំព្រះឧបជាថ្វាយបង្គំព្រះសាវកធំធំហើយក៏ឡើងសំដែងធម៌លោកវេញញែកតាពាក្យពីរហ្នឹងពីរឃ្លាហ្នឹងមកយប់ទល់ភ្លឺទល់ភ្លឺចិត្តភ្លឺលោកក៏សំដែងធម៌នឹងបែបជាសរផាញ់ដោយសំឡេងហ្នឹងពីរោះអធិប្បាយបញ្យលពីទុកហ្នឹងអីខ្លះដែលហៅថាឲ្យរួចផុតទុកហ្នឹងពីព្រោះទុកលំបាកដែលមនុស្សយើងចង់រួចហ្នឹងយើងគិតសើសើឃើញដុំដុំ
chỉ tục đôi chỉ ca bọt pra rưu có ọt lùi chai rưu có ọt bài bò đi phô rưu có trâu nẹ đợt tây thuộc bạp anh chân tục đài mà nô dân xung kết khơi bàn chụp bọn đã khơi đôi bà nhà chôn thơm mà đà tại à vấy đài vì nẹ vè xây tài xạ lộp ôi rùi phó tục tục rùi bà rùa xịt đây bà kàn nữ bà tiên là khán bà mê nọ chờ chì mê nây xịt đây tục vì bà rùa nọc nông con tục tầng buông nâng nây dây đôi sân khép cư ô bà tiên là khán bà mê nâng ai đài chì bà phúc nây xịt đây tục nâu bê đài rùi bì tục đôi ô bà tiên là khán tục nâng hái à tục xem xe tiến gò vè lên cổ sân cọt bàn đài mình đây thà chia ba trăm chấm nói chứ chia ba trăm được cô này sẽ đầy tục bật bật còn đi ấy sọc nâng xà mạnh chân thò mặt đá dương sọc pru chụp chung sọc pru bản đi bản nô sọc đây chia à rom rồi bỏ lộp hẻ đào từ sọc đây bây bên này về xây tài sản xa mình đây lộp và tiền po nâng mến chỉ sọc nâng nghề cứ sọc ru chạ à sẽ đầy tre tre áo chỉ muối nâng à rom cam mà quân xem xây nâng sọc pru ca đại trả lại sọc ruột ca mình cho bị bẹ sọc ruột ca mình bạc cành ruột chả bị dịch đầy bạc cành sẩm đau từ đó sọc hợp đại chỉ vì một tệ sọc chỉ vì một tệ sọc ruột chả sờ là ông pí opa tiền là khả năng bố cứ bàn đó được bền được biến tại mặt đó anh đang từ chỉ sọc bứt đại sọc mình miền cù sọc nó không lộn đấy miền cù ưu tiên họ đi dừng ấp sọc chẳng dừng màu cùng sàn tự chủ được gọi đào lên bay phần mấy đầm bay thả ở về release ở về bàn thu không chặt anh chẳng biết rất là chỉ ca plap đồ cả lại tập bản năng là biết đôi ta dừng coi du dừng lia trường thứ việc bật sập quần trường show du việc bật tới dừng đào là biết chẳng nghe sọc để dừng bỏ trở ra thằng này tại sọc đây mình miền cứu cứ sọc bước ca ở từ nơi à sự vẹn kỳ lạc sọc rụp bà cài nọ nơi dây bẹp ní dân sân kết mơ màu luôn dân tầng ọc nế thà dân nấu chư tầng ọc nế còn thế dân hói cử dân đăng bà đại bà tìa thà trở đà từ nà vậy bà thà dân nấu chăng ai ông bì cô đau tài sầm khánh cử dân đăng thà tá dân trở đà từ nà nâng sầm khánh á bất sân chỉ dân nơi chăng ai bị cô đau hói, lâu cái dân mình scroll mình đăng thật đau đau từ chòm tì nà tiệt nốt anh đang về căn tài về căn tài ông vai nhé về về lìa để dân trâu clip chăng ai bị cô đau nừng vận tài tụ bày chỉ chăng ai dạng ná bất sân bây dân bàn đăng thà tự đau rồi bỏ dân nơi tự ná hay dân chập đam đau từ căn tì nốt mình đi thay dịch đây sừng khâm rồi bỏ dân nưng cứ vì là o chiến nẹt đại bạch bóng cổ đại rứa có mình coi cổ đại thật trở đại từ nào bây cho đường năng mình tẩy sấn nó về đời lục sầm đai thua cho bò để sạch bài chỉ pì khắc khăn khăn lục mà cha mà nâu mà chăn nam mà vừa xa ta hỏi chạy thua mà có cốt ắt rồi sầm đai nhảy anh sẽ đáp ấy sao ấy đào từ bò để sạch đời cha ơn tiền nó có ốp a sa tôi lục mà cha tôi anh ấy cứ chạy chạy mẹ vì ruột nè lộn cha sầm đây chỉ ra thà tự vấn đề khác tiếp khăn khăn ở rừng cha em buồn giấy nè thôi anh man khó riệp tự té sắp tại bây giờ sầm ma sầm phút một đòn đấy kế có một thoi một cung bảo ông tầng o cái nè ruột bảo ông trung bây giờ chuyển đa thà bo để sát tầng o ní ớt đăng côn nằm lay này bộc cô nè cua của rộp cua rộp an bài tờ chỉ khăn từ vinh hơi khăn xùm ba bì nà mình khăn một khăn chóm bà rà hòn nè nụ nâng bà cót chì miên tô đòi ạ à của xa là chật nâng đà chàn bà tật hà cuột mình tờ tế nè nụ bà cót chì miên bạp nụ khăn ông chật mình trùm đò ruột có bà ông mình tờ kì mà thoai mình cùng cổ rộp khăn bà ông đọc sài rương nâng đầm bay chụp ở on chật to từ tiết mình mên rương khai kì on chật đấy bà nà chật on nâng tớ vì on là khuôn ai nâng vì mình bán một biệt biên bà rà hòn nữa tế tại bê đà on chật phải đà chật on phải đà chật khăn nâng vì đốt khuôn ai vì bạp khuôn ai tại bà xa mà xa mốt bà ông tờ đọc sài ní mình mên bà rú khai kì khăn hay vì bạp bà lấy mà lờ bà ông rư có mà lơ xa vậy là bỏ ông thế cứ nè nô ai nè đốt khuôn ai chẳng để bỏ ông tự đọc sai đầm bay cùng ao vô trở lâm rồi có
cũng ơi khăng to tự tiến cứ đầm bấy ăn nó cứ nẹn nô ảnh những cái mình mê màu xong xịt đây sờ lanh màu đầm bấy bỏ ong rồi co đầm bấy sao vậy bỏ bỏ ong được ông Phật Đàm Pịa Tha Mani Bồ Đề Sát Tiếng Lai Ba Sọ Ba Sư Ca Tiếng Lai Ta nẹ Tiếng Lai thế ngày nít hả Sập bài chất tế để bàn khơi nhật tha quật để bàn khơi nhật tha vẹ Rồi bỏ tật tha quật Nâng mà hà thê thông thông bị khó xong nẹ miền chất cua chỉ ti Cổ rụp bồ chìa tầng ọt nít nẹ tầng ọt nẹ bàn sập bài chất tế Ôi sập bài chất nạ bỏ ngài Nâng tầng nẹ pinh chất tầng nẹ mình pinh chất xa mà nế nâng dây chân tầng ọt nế Bàn bỏ ông xua thà Mà nê nẹ tiền lại Ta nẹ tiền lại đăng thà Nẹ đai chỉ hẹt Chỉ nói nẹ nòm át Nòm ai nẹ tiền lại bàn khơi Ta thà cột cả đấy Sa rây bột mô cả liền cả đấy Mà ha sa vẹt thông thông cả đấy nè thằng ngày nít Chỉ nè nà Nẹ đăng tế Ất đăng tế bỏ ấn Mà nê nẹ tiền lại Bá ọt miên vọt tầm miên rồi bỏ Sa mà nê đợt tội nê, cư bởi nẹ về xây tạng sa mà nê đợt tội nê tế Vát tầm miên rồi bỏ tạ thạ quất, vát tầm miên rồi bỏ vi khọ xong thông thông nợ tị nê Bà quát chi mình miên nê thằng ngày nê lai Hết đời nẹ tầng lai ban ở cả đôi thằng ngày nê Đòi xa sa mà nê nê ai Đòi chân tứ, ban nẹ khăn khăn thằng ổ nông đó ổ anh khăn lô khọ thầm mòn Công tập ban lô mê nông à Công ấy ổn miên bộ bụt nê muôn màu tế Cô bán xong khả mát tố ấy từ đà bố rồi nè côn lộn chá anh chân Còn nóm khả nè chặt cháy anh tiên ấy sọp cổ rục tơ Tại vì mình trong tập bình đăng tế đó là bán sập bài chất Cô thằng ổ khả nè bán bóng sập đánh thua bằng to từ tiết Và cả nơi ở đây sẽ chạy thua tức nè thằng ổ khả nè có bán sập rạch mẹ phong rồi chả Tâm nào đồ bó phê đề xa mà xa mút bóng đi môn tử càng tì ná Sốt tên nó mộng nâu bì dào cứ ca dụ đăng đòi bột bò để sẵn nâng kỳ nịch.